Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы, ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ҩымш рыҩныҵҟа ҩ-закәанеилагарак. Тҟәарчалтәи Тамшьтәи ахҭысқәа дрылацәажәоит апрокурор хада ицхырааҩ. Азинхьчаратә усбарҭақәа азакәан ирзаԥнаҵәаз аԥҟарақәа. Ианбаилшо амилициа аусзуҩ абџьар ахархәара, азиндырҩы иҭак. Сынтәа амандарина меигӡарахда иҟалеит. Анхаҩцәа рцитрус хыс иарҭои? Амчыбжь аиааирақәеи алҵшәа бзиақәеи. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. 25 шықәса ахыҵит Аԥсны аекономика аминистрра. Ари амш аҽны аминистрра аԥшьгарала имҩаԥган анаука-практикатә конференциа. Уаҟа иазааҭгылан арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа аминистрра знысыз амҩа, ауадаҩрақәа шырацәазгьы алҵшәақәагьы шыҟоу. Анаука-практикатә конференциа ааиртит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Уи иааркьаҿны дазааҭгылеит ахықәкы хадақәа ишыруаку ҳтәыла аекономика ашьҭыхразы арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа имҩаԥго аусқәеи аԥхьаҟатәи апланқәеи рылацәажәара. Ари аус иазааԥсахьоу ауаа рԥышәа рымадара. 2015 шықәса раахыс академиа асистемаҿы еиҿкаауп аинститут ҿыц, аинститут хьӡыс иамоуп аекономикеи азини ринститут. Сара сгәанала, абри аусеицура, аҳәынҭқарраҿы иҟоу аструктурақәа, аминистррақәа, убарҭи аҭҵаарадырратә институтқәеи, иара аекономикеи азини ринститут адагьы, егьырҭ академиа аструктураҿы иҟоу аинститутқәеи ҳара Аԥсны аминистррақәа иҟоуи русеицура даара иаҭахны избоит сара иахьа ҳҳәынҭқарраҿы. Ианҭаха ашьҭахь аиааира 143 медал. Амчыбжь аҩныҵҟа Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵарыла иҭахаз Тҟәарчал иалҵызи Мрагыларахьтәи афронт ахԥатәи аполк аибашьцәеи рҭаацәа аҳамҭақәа рнапаҿы ириҭеит. Иҟазаат ҭынч ԥсҭазаара, иҟазаат уаҩыза аҭагылазаашьа, ҳамҭақәа аџьаус азыҳәан, ҳажәлар, аус зуа, аҳәынҭқарра зыхьчо идҳаркыртә еиԥш, ҳрыдныҳәалартә еиԥш аамҭа. Дара аибашьраан иҭахаз, зыԥсы ақәызҵаз, хашҭра рықәымзааит. Ԥхынҷкәын 14 рзы ауаажәлар иргәаладыршәоит 26 шықәса раԥхьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Лаҭа иҭахаз ауааԥсыра. Усҟан амца иалаблит 87-ҩык аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи. Ари амш хлымӡаах аҽны ҳтәыла араионқәа зегьы рҟны имҩаԥыргоит агәаларшәаратә акциақәа. Убас сынтәагьы Тҟәарчал, Лаҭа, Гәдоуҭа, Аҟәа абаҟақәа рымҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. И писем больше слать уже не нужно. Я через месяц приезжаю сам. Зажгите свечи, пусть замолчат колокола. Аибашьра еилгеижьҭеи 25 шықәса шыҵхьоугьы, иахьа уажәраанӡа ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара амч ахамырхәаразы еицаҳзеиԥшу адокумент ҳадҳамкылац. Ари азҵаара аӡбара иазкуп аԥсуа ган Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы есааира иззааҭгыло атема хадагьы. Абри азҵаара аҳәаақәа ирҭагӡаны, мышқәак раԥхьа имҩаԥысуаз аиԥылараҿы аԥсуа ган ирыднагалеит аҳәамҭа атекст ҿыц. Аха уи иалахәыз ааԥхьара ҿыц аҵакы инарҵауланы иҭҵаатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны ахәаԥшра анаҩстәи аиԥыларахь иахыргеит. Аԥсни Қырҭтәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи Қырҭтәылеи рҳәаақәа рҿы ҳаамҭазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп ҳәа азырыԥхьаӡеит аиҿцәажәарақәа ирылахәыз. Убри аамҭазы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхаҭарнакцәа агәҭынчымра аадырԥшит Қырҭтәылеи НАТО-и русеицура аҽахьарҭбаауазы. Еиҳараӡакгьы ирҳәеит НАТО арратә баӷәаза Вазиани аргылара арегион аҿы аҭынчра еиланагар алшоит ҳәа. Аҩбатәи аусутә гәыԥ аилатәараҿы излацәажәоз азҵаатәқәа агуманитартә ҟазшьа рыман. Урҭ аиҭанеиааиреи аҵарадырреи аекологиеи ирызкын. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра аус иацҵоуп. Ашықәс нҵәаанӡа зпаспорт аԥсахра иахьымӡаз идокумент аҿҳәара нҵәоит. Убри инадҳәаланы аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла араионқәа рҟны атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа аҟәшақәа русутә иацлеит. Заҟаҩы ртәылауаҩ шәҟәқәа ԥсахузеи? Насгьы ишԥамҩаԥысуа ари апроцесс? Аҭак ҟаиҵеит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәытә усбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа. Рацәаны иаҳхьамоу ауаҩдырҩрақәа, ауаа рацәала уи Очамчыра араион ауп, Аҟәатәи агород аҿы, ус егьырҭ рахьгьы зехьынџьара иахьҳамоу апаспорт ҟәшақәа зехьынџьара ауаа ирацәаны инеиуеит. Иҟамҵакәан, имԥсахкәан аӡәгьы дцаӡом. Инеиуа зегьы очередьла инеины иазҭақәо зегьы ирзыԥшуп. Аамҭа царгьы 6 рнахыс 8 рҟынӡа уа аус руеит. 5000 еиҳаны иҟоуп убри аҟынтә аҳәарагьы ҟаҳҵоит, иааины иргаларатәы. Ус аус адаҳулоит, изҭԥо рахь аҭелла иасуа, адырра ҟарҵо руацәа рылоума, анахьоума ииргаратәы. Ԥхынҷкәын мза 13 1184 шықәсазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит адемократиатә ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара Аидгылара раԥхьаӡатәи аизара ду. Уи ахантәаҩыс далхын ашәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Аԥсны жәлар рфорум шьаҭас иаиуит амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы Аԥсны иамаз аԥышәа, хықәкысгьы иаман ауаажәларра реидкылара. Аиҿкаара аԥҟаԥҵеи апрограмматә документқәеи ишьақәдыргылон иара аусура ахырхарҭа хадақәа. Ус еиԥш иҟаз аус хада ахьыԥшымразы ақәԥара акәын. Ари атема иалацәажәон аиҿкаара алахәылацәа Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы ҳазну амчыбжь азы. Аԥхьаӡатәи аиқәшәара сгәалашәоит, хыхь аҩбатәи аҟны интеллигенциа еизеит, зегь неин абас еиҿаҳкаароуп Аидгылара ҳәа ианалага, уа итәақәаз даара уаа ҟәышқәа иахьа дара, ҳара иҟаҳҵеит, ҳара еиҿаҳкааит, ҳара, ҳара ҳәа адәы иқәу џьоукы-џьоукы, ҳара, ари ҳара ҳгәы ишаанагоз ала, алитературеи акультуреи азыҳәан џьара акы хеидкылак ҟаҳҵоит ҳәа акәын, шәара аполитикахь ишәырхарц шәгәы иҭоуп рҳәан, идәылҵра иалагеит. Шәгәалашәозар, адәылҵра иалагеит итәаз зегь, анс ианрыларҳәа. Валери Гамгиа ашә днылагылан, наҟ-ааҟ абас ашә кны, абри хынҳәыртә иҟазҵаз убысҟан, ауаа хынҳәыртә иҟазҵаз Валери иоуп, убысҟан ауп убри ианыӡбхаз. Аидгылара хықәкыс иамаз ушьҭа иумбар ҟалоит, 88 шықәса рзыҳәан иумбар ҟалаӡомызт, нас уи уаанӡа иҟаз ахҭысқәа, нас, ишәгәалашәоит. Акахьы ҳашгылоу ара уажәы ажәлар акы еидымгылар ада ԥсыхәа амаӡамызт, ус егьеидгылеит, егьеидгылеит, амала, исҳәо убри ауп, аидгылара анакәха, аидгылара хәыҷык иҳаракызароуп иара. Абри ишԥасҳәари, аидгылара уззеидгыло удыруазароуп. Ари ҳара ажәлар милаҭҵас реиқәырхара азыҳәан аидгылара иахьагьы иаҭахуп, уаҵәгьы иаҭаххоит. Абри ажәлар аҟанаҵ есымша аидгылара аҭаххоит. Убри соуп, абри шыҟалаз, убри ҳагьеиқәнархеит. Нас аибашьра анаҟала, уигь ҳаиқәнархеит. Ашықәс ахыркәшамҭа алҵшәақәа рыҟаҵара иаамҭоуп. Аҩашаҽны Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы имҩаԥысит Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа ипресс-конференциа. Уи аҟны иара дазааҭгылеит ашықәс иалагӡаны ирылдыршаз ԥхьаҟатәи рыпланқәа. Ҷыдала дрылацәажәеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз аусқәа. Иааркьаҿны иуҳәозар, сынтәатәи ашықәс еидкыланы ҵыԥхтәи иареи еиҿырԥшны иуҳәозар, ашықәс цәгьаӡамызт, ибзиан ҳәа ус агәаанагара ҳамоуп. Араион аганахьала абиуџьет ахарҭәаароума, агьыс еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рзы дҵас ҳахы иадҳҵаз шамахамзар зегьы ҟаҵо ҳаауеит. Зегь раԥхьа иргыланы уи, нас, абиуџьет аҿы аус зуа арҵаҩцәа роума, аҳақьымцәа роума, иара убас иҵегь ахырхарҭақәа рыла ааԥынра хәыҷык еиҵахарақәак ҟалазаргьы, ианаамҭоу рулафахәқәа роуа, нас ҳаауеит. Уажәы иара абри ашәахтә еизгара аганахьала иуҳәозар, ашықәс анҵәарагьы уамак агьагӡам, аха урҭгьы дҵас ирымаз рыдҵақәа инарыгӡаратә еиԥш иаҳбоит, убри азыҳәан ҳгәы иаанагоит, иааиз ҳазҭоу ашықәс ҵыԥх аҵкьыс еицәаӡамызт, еиӷьын, агәыӷра ҳамоуп ҳаԥхьаҟа иааиуагьы сынтәатәи еицәамхап. Ацитрустә шәырқәа ираамҭоуп. Сынтәа амармалташьтә ԥҭгьы ԥырхагас измауз амандарина меигӡарахда иҟалеит ҳтәылаҿы. Иара ахаҭабзиарагьы егьырҭ ашықәсқәа ирыҿурԥшуазар, ицәгьам ҳәа рыԥхьаӡоит анхаҩцәа. Аха иҿырхыз аҽаҩра ахы рзаҭама? Амандарина аҭира шԥамҩаԥысуа ҳтәылаҿы? Атема ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ҵыԥх амармалташьтә ԥҭа ацитрус шәырқәа ирнаҭаз аԥхасҭа иахҟьаны аҽаҩра акырӡа имаҷын. Ҳтәылаҿы имҩаԥган уи иаҿагыланы ақәԥаразы аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирыбзоураны ацитрустә шәырқәа раалыҵ еиқәырхоуп. Аҽаҩрагьы бзиоуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр излаанацҳауа ала, ари аарыхратә шықәсазы аҽаҩра анаӡоит 30 000 тонна рҟынӡа. Нас ишԥамҩаԥысуеи амандарина аҭира ҳтәылаҿы? Гарик Саикьан 10 шықәса иреиҳауп амандарина аарыхра инапы алакуижьҭеи. Қьырала Дықә аарыхуеит 18 гектар адгьыл. Сынтәа иҽаҩра бзиоуп, 120 тонна рҟынӡа инаӡоит. Аха аусҭгылаҩ излеиҳәо ала, макьаназы аахәаҩцәа маҷуп. Аахәаҩцәа ирыдыргало ахәгьы бжеиҳан изақәшаҳаҭхом. Собрано у нас стоит почти 20-25 тонн. В ангаре в ящиках стоит. Нету никакой продажи. Вот, а в этом году очень слабо, очень слабо. Можно сказать, за 10 дней один-два газеля заезжает в ангар. И то спрашивают, уходят. То цена не устраивает, то, ну, не говорят ни в чём. Цена идёт от 20 до 25 рублей. Это средний с отборным. А мелкий идёт где-то от 8 до 10 рублей. Вот такие цены. Ну, каждый как будет договариваться с клиентом. Аҟәа араионқәа Гәымсҭатәи амассив ҳәа изышьҭоуи, насгьы Ачадара рынхаҩцәа шамахамзар амандарина рзеиҭаҳауп. Иҟоуп иҿызххьоугьы, иҟоуп уи иахьымӡацгьы. Абжеиҳараҩык раалыҵ рымҭиӡац, ахә иацлозар ҳәа иԥшуп. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы акәзар, амандарина аахәаны изҭиуеи, уи аазрыхуа анхацәеи аимадара рыбжьоуп. Шамахамзар, аџьармыкьаҿы анхацәа ирҭиуа амандарина ахәи егьырҭ аахәаҩцәа рыхәи еиҟароуп, убри азы анхацәа раалыҵ ааганы араҟа ирҭиуеит. Ус иҟоуижьҭеи акрааҵуеит. Ҳиашьыкқәа ҭацәуп, изҭацәу ҳәа азҵаара ҟашәҵозар, анхацәа ахә маҷ ршьоит, иргәаԥхаӡом, иааргаӡом. Абри аҩыза амандарина абыржәы иахьа иаԥсоуп 10 мааҭк, абри 15 мааҭ. Абри аҩыза 5 мааҭк. Анхаҩы иџьабаа цәгьоуп, ари ахәшәтәра аԥара ицәагеит, аҿыхра аԥара ицәагоит, 5 мааҭк, 10 мааҭк имандарина аниҭи, иуал иагеит, иҭаацәа изныҟәымго даанхоит азы ҳәа ахә ргәаԥхом, иахьа иҟамзар уаҵәы иҟалоит ҳәа игәыӷны мандарина ааргаӡом. Аӡәы 11 иҳазтәеит рҳәоит, аӡәы фура дуқәа зынӡа ааба ҳирышьҭуеит, уажә ҳара ҳҩызцәа Толкачагьы ҳаседруа шыҟарҵо ижәдыруоуп, 15 мааҭ иҳазтәоуп. Уажәааигәа имҩаԥысыз апарламент асессиа аилатәараҿы Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа иҳәеит, анхаҩы иаалыҵ аԥсуа-аурыс ҳәаа ианахиго, кьылак амандариназы 200 аҳаза ишышьақәнаргыло 11 мааҭ аԥара. Убри аан арҭ аԥарақәа ҳреспублика абиуџьет ишаламло атәы. Аԥсны аҳаӡлахратә еилакаҿы Жәлар Реизара адепутат ииҳәаз аҭак ҟаҵо, инаҵшьны иазгәарҭеит аԥсуаа рганахьала аҳаӡлахра ыҟамижьҭеи аашықәса шҵуа. Иахьазы ацитрус шәырқәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа ахыгара абаџьда имҩаԥысуеит. Ашәахтә ҳасабла иҟоуп ахәԥса аҟынтәи 0,1% иҟароу аҳазлахратә еизгара. Аԥсны аҳәынҭқарра аҳазлахратә еилакы иалнаго аҳазатә еизгара ишеиԥшу Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет иалалоит. Аԥсуа аарыхыҩцәа рҟынтә еиҳараҩык Урыстәыла Афедерациа аконтрагентцәеи дареи аконтракттә хыдҵақәа здым ауаҩытәыҩсатә хаҿқәа ахьракәу иахҟьаны, адәныҟатәи аекономикатә усура алахәылаҩцәа ацитрустә шәырқәа Аԥсны аҳәынҭқарра иахыргоит ибжьаҵоу аиқәшаҳаҭра иҭагӡаны. Ҳгәаанагарала, Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы иарбоу Урыстәыла Афедерациахь ацитрусқәа рҭагаларазы иҟоу 11 мааҭ еиҟароу ашәахтә иалоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет иалалараны иҟоу аҳазатә шәахтәқәа ирыдҳәалам акомплекстә маҵзурақәа рзы ашәахтәқәа. Иаҳҳәап, атоварқәа аҳәаа рахыгаразы акоммерциатә наплакы маҵзурақәа рзы ашәахтә, аброкертә маҵзурақәа рзы ашәахтә, Урыстәыла Афедерациа атәыла аҩныҵҟатәи ашәахтәқәа. Урыстәылаҟа документта ииоугар алшоит 50 кьыла амандарина. Иахьазы Аԥсны амандарина аазрыхуа анхацәа рзы ршәыр ахьырҭиуа аҭыԥ рхала иалырхуеит. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу анаплакы Абхазпродэкспорт акәзар, есыҽны аус ауеит. Араҟа ацитрус шәырқәа рыдыркылоит, амандарина акәзар, ибзиоу аалыҵ 20 мааҭ инаркны, 25 мааҭ ҳәа ирыдыркылоит. Иҟанаҵаз аԥара 10 мш рыла анхацәа рнапы иадыркуеит. Имаҷума, ирацәоума амандарина ҭазгало анхаҩцәа хықәкыс ирымоуп ашықәс ҿыц ҟалаанӡа ицеины рџьабаа ахәԥса аиура. Урыстәылатәи аџьармыкьаҿ Аԥснытәи амандарина акәзар, еснагь иззыԥшу, изызҵаауа шәырхкуп. Амандарина ахә есыҽны аҽаԥсахуеит. Иахьа иҟоу уаҵәы иҟаӡам. Сынтәа еиҳа ахә маҷхазар, иҟалап амандарина аҽаҩра ахьбеиахаз акәзар изыхҟьаз. Агәыӷра ыҟоуп ашықәс ҿыц аламҭалаз амандарина ахә шьҭыҵып ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. 30-ҩык арԥарцәа аруаа рсиа хадырҭәааит. Аӡынтәи ааԥхьара иақәшәаз аҿар ҭоуба руит хамеигӡарала рыԥсадгьыл ахьчараз. Уи иазкны Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥгаз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә ашьҭахь аруаа аҿарацәа гәыԥ-гәыԥла ишан. Раԥхьаҟа ишьҭоуп ахаҵа изы ихымԥадатәиу арра маҵура аамҭа. Мызкы аараҵоит сыҟоуижьҭеи, сазыԥшын иахьатәи амш даараӡа. Ара иахьа даараӡа ҳазыҟаҵан ҳаԥылоит. Зегьы еиҿкааны иааҳҵеит, уи шҳалшо ибзианы имҩаԥаҳгарц ауп иахьа абра Аԥсынра ахьӡ ҭаҳгарц ҳҭахуп зегь рыла, ҳазыхиоуп иахьазы зегь рзы. Акультуратә жәабжьқәа рахь. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа ииубилеи иазкны аус нагӡатәқәа азгәарҭон ҳазну амчыбжь азы. Аԥсны анаукақәа ракадемиа академик 80 шықәса ихыҵра инамадан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит апоет ирҿиара иазкыз аҭҵаарадырратә конференциа. Убасгьы аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥган ашәҟәыҩҩы иаԥҵамҭақәа рцәыргақәҵеи ишәҟәы аӡыргареи. Аусмҩаԥгатәқәа хыркәшан Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы жәлар рпоет ииубилеи иазку арҿиаратә хәылԥазы ала. 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа раан ауаҩы иҩныҵҟатәи иԥсихологиатә дунеи амаӡақәа рцәыргараҿы амилаҭтә поезиа, апроза иаадыртит адаҟьа ҿыцқәа, еихыргеит ашьаҿаӷьеҩқәа, ирызҳауеит, еиҵагылоит, асахьаркыратә жанр хадақәа рҿы қәҿиарала рыҽԥыршәоит аҟазацәа рабиԥара ҿыц. Хрушьов ихаантәи аԥсасира аӡыхь ҿыцқәа ахьышьҭра рзылнахуеит аԥсуа доуҳатә ԥсҭазаараҿы. Абри аамҭазы Баграт Шьынқәба апоезиаҿ ӷәӷәала ирцәқәырԥаз аиҭакратә процесс, ахыԥша ӷәӷәа знырыз, алирикатә субиективтә дунеидкылашьа амҽхак акырӡа изырҭбааз, иналукааша рҿиаратә хаҭараны дцәырҵуеит Мушьни Лашәриа. Уи иажәа, иҳәоу, иинтонациа, илирикатә цәалашәарақәа рымч ҩашьара рықәым, атрадициатә ԥышәеи зхатәы рҿиаратә индивидуалреи инрааланы еилыхха иаазырԥшуа аԥсуа лирикцәа рполифониатә бжьырацәараҿы. Ҳиубилиар ԥсхьаҵуеит, алабашьа ааныскылоит ҳәа игәы иҭаӡам. Ирҿиаратә гәацԥыҳәара амҩа ҿыцқәа изаанартуеит ԥхьаҟатәи аихьӡарақәа рышҟа. Гәык-ԥсыкала идаҳныҳәалап аиубилеитә рыцхә нага, изеиӷьаҳшьап агәамч ӷәӷәа, гәыӷреи рҿиаратә гәаҭеиреи згым агәалаҟара. Архангельск имҩаԥысуаз актәи жәларбжьаратәи акинофестиваль Arctic Open аҿы зметраж кьаҿу афильм азы иреиӷьу арежиссиор аноминациа ала даиааит аԥсуа режиссиор Инар Нарманиа. Акинофестиваль ахь инеигаз зметраж кьаҿу афильм «Сара исыхьӡуп Махаз» ҭыхуп Миха Лакрба иновелла ала. Иара еиуеиԥшым акинофестивальқәа рҳамҭа хадақәа анаршьахьеит. Даҽа жәабжь бзиак, арежиссиор Ҭемыр Кәакәасқьыр зметраж кьаҿу ифильм «Аб ианашьоуп» жәларбжьаратәи акинофестиваль «Отцы и дети» адиплом аҩбатәи аҩаӡара. Уи мҩаԥысуан Ориол ақалақь аурыс шәҟәыҩҩы Иван Тургенев иԥсадгьыл маҷ аҟны. Иагьазкын иара диижьҭеи 200 шықәса аҵра. Акиносахьа алкаауп иреиӷьу зметраж кьаҿу афильм аноминациаҿы. Сара 10 рҟынӡа аԥхьаӡашьа сыздырӡом! Убри аҟнытә ухала уазхәыц уандәылҵша! Акы! Шәзырҟала иара! Азин шәызҭада? Шәыҳәҳәабжьала сыҩны аҳаҭырла шәырҟәит! Ҩба! Сара исыхьӡуп Баграт, сҵәыџьбоуп. Арҭ сашьцәа роуп. Хԥа! Зегь акоуп шәазусҭцәоу, шәахьынтәаауа. Абыржәыҵәҟьа аҭамзаара шьҭашәҵароуп. Ԥшьба! Capital School Center. Я приглашаю на эту сцену Ролана Агрба и Ирину Чужба. Аиааирақәа рымчыбжьаз даҽа лҵшәа бзиак. Москва ақалақь аҿы ҳџьынџьуаа Ролан Агрбеи Ирина Цәашԥҳаи ҩышықәса раԥхьа иаԥырҵаз Capital School Center захьӡу арҵаратә школ аиԥш зеиԥшу реиндаҭлараҟны иреиҳаӡоу апремиа рҽаԥсартәит. Аинновациақәа раамҭа 2018 апремиа аноминациа «Ашықәс апроект» аҿы аиааира ргеит. Гәыкала ирыдаҳныҳәалоит ари ахҭыс, иагьырзеиӷьаҳшьоит аманшәалареи ақәҿиара дуқәеи. Ахҭыс бзиақәа зцыз амчыбжь аҭынчра еиланагеит аҭыԥ змаз ацәгьоурақәа. Тҟәарчал ақалақь аҿы ԥхынҷкәын 12 рзы бџьарла ақәылара мҩаԥгоуп. Уи иалҵшәаны 1 380 000 мааҭ аԥара ӷьычуп. Ари афакт ала Тҟәарчалтәи амилициа аҟәша аҭҵааратә гәыԥ ашьауӷатә ус хацнаркит. Ари аус аҷыдарақәа дрылацәажәеит Аԥсны апрокурор хада ицхырааҩ Даур Амҷба. 12 декабря текущего года, где-то в районе 15 минут 11-го, в городе Ткварчали было совершено разбойное нападение на двух бухгалтеров Центральной республиканской больницы и сопровождавшего их водителя, которые везли зарплату с Ткварчальского отделения Сбербанка на автомобиле скорой помощи, служебные автомобили. Они везли деньги, предназначенные для выдачи зарплаты сотрудникам Министерства здравоохранения Республиканской больницы центральной. Это произошло рано утром. Трое вооружённых автоматическим оружием людей в масках, одеты в камуфляжной форме, на автомобиле ВАЗ-2107 бордового цвета перекрыли выезд автомобилю скорой помощи, на который везли деньги, и в результате применения насилия, под угрозой отняли эти деньги, находящиеся в целлофановых пакетах у бухгалтеров, и скрылись в неизвестном направлении. По данному факту Ткварчальским РОВД возбуждено уголовное дело по признакам статьи 159 части 4 и 217 Уголовного кодекса Республики Абхазия, то есть разбойное нападение и незаконное хранение, ношение огнестрельного оружия. Ведутся мероприятия по установлению места нахождения данной автомашины и лиц, причастных к совершению данного разбойного нападения. В настоящее время, вот, за два дня пока никаких новых новостей нету. Допрошены участники, кто сопровождал эту машину, кто находился в этой машине, а также работники Сбербанка. И выясняются все причины, по которой данный факт имел место, могло произойти такое событие. Ахҭысқәа ҳарзыхынҳәуазар, шықәсқәак ҵуеит инеиԥынкылан Тҟәарчал аиԥш зеиԥшу ацәгьоурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Иаагозар, ҵыԥх уажәаангьы иҟан аҽазышәара ари ахәышәтәырҭа ақәларазы. Избан нас уажәраанӡа ахьчаҩцәа рыда аԥара зныҟәырго? Аинкассаторцәа аус зырымуа ас еиԥш ашәарҭара ыҟазар? Усҟантәи уажәтәи ахҭысқәа ҵаҵӷәыс ирымазар алшо далацәажәеит Даур Амҷба. Ткварчели не является таким уникальным городом. В каждом городе происходили разбои, но если брать конкретно Ткварчал, то там за несколько лет действительно произошли несколько вооружённых нападений. Это на работников Ткварчалуголь, на директора школы, на ту же больницу было действительно нападение совершено, но в тот день зарплату успели раздать. И вот сейчас дело связано в том, что в Ткварчели действительно зарплату получают наличностью. Вот с момента введения казначейства и карт оплаты АПРА в других городах этот вопрос с инкассацией немного был снят. Однако в настоящее время в Ткварчели отсутствует специальное оборудование, которое позволяло бы снимать деньги с карточек. В связи с этим, видимо, принято решение о продолжении выплаты наличности. И, к сожалению, вот наличность переезжает с места на место, и вот чем и пользуются преступники. По данному факту было сняты видеокамеры наблюдения, установлено, что данная автомашина, вот ВАЗ-2107, как преследовала и в ту сторону Сбербанка, и так и в обратную сторону она сопровождала эту автомобиль скорой помощи, скрытого наблюдения вела. И, соответственно, они не допустили ошибок прошлого и забрали зарплату до её выплаты, не как в прошлом году. К сожалению, объединять эти дела мы в настоящее время не знаем, потому что по тому делу тоже, то дело тоже уголовно не раскрыто. Из вышеуказанных дел одно дело было раскрыто и направлено в суд, вынесен приговор. Все остальные дела, к сожалению, не раскрыты. Амчыбжь азы аҭыԥ змаз даҽа хҭыск. Ԥхынҷкәын 11 рзы Тамшьтәи апост аҿы имҩаԥысуаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан азинхьчаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа заанкылара рҽазыршәаз автомашьына иҭатәаз хҩык рҟынтәи руаӡәык дхәуп. Игәабзиара ашәарҭара иҭагылаӡам. Ари ахҭыс ажәлар рыҩныҵҟа ацәажәарақәа рацәаӡаны иахылҿиааит. Иҟалаз шыҟалаз ҳалацәажәаанӡа, еилаҳкаап азинхьчаратә мчқәа абџьар ахархәара закәанла ианрыхәҭои ианрыхәҭами. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы иҟалаз ахҭысқәа иҳазцәырыргоит азҵаарақәа маҷымкәа. Иаагозар, азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа, дара азакәан ирзаԥнаҵәо аԥҟарақәа ҳрылацәажәар сҭахуп иахьа. Ианбарылшо амилициа аусзуҩцәа абџьар ахархәара аҭара? Иаагозар, иарбан ԥҟарақәоу убри аганахьала азакәан ирзаԥнаҵәо? Амилициатә усзуҩцәа аҳәынҭқарра ирынаҭоит азин абџьар аныҟәгара. Аха уи иаанагаӡом дара ианырҭаху, ишырҭаху убри абџьар рхы иадырхәар ҟалоит ҳәа. Акы ргәамԥхама, акы иаргәамҵма, рабџьар ааҭыганы рхархәара азин рымаӡам. Амилициа рзакәан аҿы иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа, аԥҟарақәа дара абџьар рхы иадырхәара аныҟало. Урҭ рахь иаҵанакуеит аҭагылазаашьақәа, иаҳҳәап, ауаажәлар рыԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагылоу, иара амилициатә усзуҩ иара ихатә ԥсҭазаара ашәарҭара ианҭагылоу, ацәгьауаҩ иара абџьар имихра иҽаназишәо, насгьы ауаҩы ишьас иара ихақәиҭтәрааны. Иҟоуп иҵегь аҭагылазаашьақәа, иаҳҳәап, ахара зыдҵаны иҭаку ауаа абналара рҽаназыршәо. Убысҟан иара амилициатә усуҩ имоуп азин иара иабџьар ихы иаирхәарц. Насгьы амашьына аангылара азыҳәангьы азин имоуп ихархәара, аха уи аԥхьа иара изныкымкәа, иҩынтәымкәа ргәы рҽаниҵароуп, уи аамышьҭахь аҳауа ашҟа иара дхысроуп, амашьына аанымгылар, иара имоуп азин агьежьқәа рышҟа ахысра. Аха иара амашьына аахаҭара, ауаа ахарыҭара азин имаӡам. Насгьы амилициатә усуҩ аҳәса рганахьала абџьар ихы иаирхәар азин имаӡам, зықәра наӡам рышҟа ихы иаирхәаргьы ҟалашьа амаӡам. Уи иара ианидыруа, мамзаргьы ианибо. Аха уи иаанагаӡом ауаажәлар амилициа уаангыл ҳәа анырҳәо уаанымгылаӡакәа уцар ҟалоит ҳәа. Амилициа азакәанҵәҟьа зегьы инарыгӡароуп. Амилициа усуҩ ашәшәы дасны, мамзаргьы алабала уаангыл ҳәа адҵа аныҟаиҵалакгьы, дызусҭазаалак, иарбан ҭыԥк иааникылогьы уи даангылароуп. Зегьы ирзеиԥшзароуп амилициа ирҳәо шыҟаҵатәу, ишаангылатәу. Ажәлар рыҩнуҵҟа агәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, иҟоуп аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа абџьар ахархәара азин рымоуп ҳәа зыԥхьаӡо, иҟоуп ус еиԥш алшара рымаӡам, азингьы рымаӡам ҳәа азызыԥхьаӡо. Азакәан иаҳәои абри аганахьала? Абри ахҭыс зыӡбахә шәҳәо макьана ахәшьара заацәоуп, избанзар Очамчыра араион апрокуратура имҩаԥыргоит агәаҭарақәа, убри агәаҭарақәа ианрылалак аамышьҭахь еилкаахоит ахара зду, мамзаргьы иҟалаз шыҟалаз. Аха конкретла шәара шәызҵаара ҳалацәажәозар, аҳәынҭқарра инспекциа аусзуҩцәа амашьына аахаҭан аанкылара азин рымаӡам. Абри аҩыза аҭагылазаашьақәа аныҟоу аҳәынҭавтоинспекциа азин рымоуп егьи апост ашҟа адырраҭара рыҭара, абри амашьына аанкылара азыҳәангьы, насгьы ирышьҭаланы урҭ раанкылара азыҳәан аҽазышәарақәа ҟарҵар. Тамшьтәи апост аҿы иҟалаз ахҭыс ҳаиҭазыхынҳәуазар, амашьына рныҟәцаҩцәа реиԥш азинхьчаратә усбарҭақәа рганахьалагьы азакәан аилагарақәа аҭыԥ ахьынӡарымаз аилкааразы апрокуратура ҳаиҭадҵаалеит. Аус аӡбара ишазыԥшугьы, иахьазы иҭҵаауа аҭагылазаашьақәа дрылацәажәеит апрокурор хада ицхырааҩ. 11 декабря текущего года, примерно в 8 часов вечера, сотрудники, хотелось бы отметить, что это не сотрудники дорожно-постовой службы, а именно сотрудники уголовного розыска Очамчирского РОВД проводили оперативное мероприятие, для чего они выдвинулись на служебной автомашине «Мерседес» на пост ГАИ «Тамыш», села Тамыш, где и проводили данное мероприятие. Примерно в 8 часов ими была предпринята попытка остановить. Там находились двое сотрудников, вооруженные автоматическим табельным оружием, это не пистолет, а при помощи автомата. Они стояли на данном посту, были в специализированной форме, то есть все как полагается. При попытке остановить автомобиль ВАЗ водитель не подчинился требованию сотрудников милиции остановить и проехал в направлении города Сухум. Сотрудники милиции на служебном автомобиле осуществляли погоню за данным автомобилем. Были произведены несколько предупредительных выстрелов, однако водитель не снизил скорость и продолжил движение. В связи с чем одним из сотрудников уголовного розыска было принято решение выстрелить по колесу. Был произведен один выстрел. К сожалению, данная пуля пробила обшивку автомобиля и попала в пассажира данной автомашины по фамилии Цвижба, 2000 года рождения. Он получил огнестрельное ранение в область живота. Незамедлительно был доставлен в Центральную республиканскую больницу, проведена операция. Как заверили нас врачи, опасности для его жизни нету. По данному факту также был осмотрен автомобиль, который после выстрела опрокинулся в одну из ближайших канав. По трассе в багажном отделении автомобиля было обнаружено наркотическое вещество. В отношении водителя данной автомашины вчера, 13 числа, после заключения химической экспертизы было возбуждено уголовное дело. Наркотическое средство является марихуаной весом 8 грамм. Был освидетельствован данный водитель по фамилии Гоги. Также установлен у него факт наркотического употребления данным препаратом, за что он сегодня или вот завтра будет подвергнут административному аресту судом Очамчырского района. Все лица, которые находились в автомобиле, ранее привлекались к уголовной ответственности. Кто-то за кражу, кто-то... Там было установлено ещё одно лицо, которое там находилось, по фамилии Ашба. Все лица ранее подвергались к уголовной ответственности, а сам пострадавший Цвижба буквально 3 дня назад, до этого события, вышел из заключения. Он был также подвергнут административному аресту сроком на 15 суток, и только вот 8 числа был освобождён. Соответственно, сотрудник милиции уголовного розыска в настоящее время отстранён от занимаемой должности, и Очамчырская районная прокуратура проводит доследственную проверку в части применения огнестрельного оружия, права применения, и вот выясняет все обстоятельства вышеуказанного. А что касается водителя Гогия, в отношении него возбуждено уголовное дело. Он двигался на автомобиле ВАЗ, не имея документов на право управления, не имея документов на право владения, распоряжения данным автомобилем. Соответственно, и находился ещё в наркотическом состоянии. Вот по данному факту возбуждено уголовное дело. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа мшышанӡа.